Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalatu wassalamu ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Tengiring berterima syukur ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan ucapan Alhamdulillahirabbil alamin. Tengiring bareng-bareng berselawat salam ojok Nabi pelungguh tiang, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dengan ucapan Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Bapak Ibu jamaah zikir Majelis An-Nur yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mulai malam Sabtu saq dateng niki, tengiring bereok-reok zikir langsung, nggih. Alhamdulillah, sampun selesai pelungguh tiang niki saq repot leq Bangket. Wah, engkah lueq laluq pegawean Bangket mangkin. Mawinan nike mulai malam Sabtu saq dateng nike, tengiring zikir langsung laguq lueqan entan tiaq zikir, nggih. Tapi salueqan jumlah entan tiaq pade bereok-reok berzikir leq Majelis An-Nur niki. Adi naraq jari bukti bahwa pelungguh tiang niki mensyukuri saq teparan aran nikmat iman. Sengaq kalimah la ilaha illallah niki salah sopoq aran adalah kalimah iman. Nah, salah sopoq care pelungguh tiang yaq syukuri nikmat iman niki, lueq-lueq entan sebut kalimah la ilaha illallah. Sengaq kalimah la ilaha illallah niki, ye teparan aran kalimah iman. Leq sopoq mase Imam Abu Hanifah sampun teketuanan isiq murid beliau, nunasan, Imam, napi pegawean saq yaq tegaweq, napi bile atau apabile tegaweq pegawean nike, iman saq araq leq ati niki yaq telas. Kemudian leq saat saq sekarat nike, ndeq tao bace kalimah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Kemudian Imam Abu Hanifah jawab peketuanan jamaah nike, telu kelueq pegawean saq gaweq temakin. Napi bile tegaweq pegawean saq telu nike, atau napi bile saq telu perkare nike araq leq ati pelungguh tiang niki, maka nikelah yaq jari penyebab iman leq ati pelungguh tiang niki yaq telas. Kemudian leq waktu sekarat nike, ndeq tao bace kalimah la ilaha illallah. Saq pertame, pegawean saq gaweq nike adalah ndeq tuaq girang syukur ojok nikmat iman. Ye saq pertame. Mawinan nike, mudah-mudahan pelungguh tiang niki tekican cemoh, tekican seneng, tekican kelebet isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala, saq sebut kalimah iman nike, kalimah la ilaha illallah. Leq samping saq sebut kalimah la ilaha illallah nike, Tengiring berindeng eleq diriq. Berembe idap angen, idap perasaan, waktu saq sebut kalimah la ilaha illallah nike. Apakah araq idap tekelebet, araq idap tetemoq, araq idap teseneng, atau ngerinsang idap jelo mati ku engkah? Nah, teindeng eleq diriq masing-masing. Napi bila eleq ate, pikiran, perasaan dia terase pelungguh tiang niki, cemoh, seneng, kelebet, begairah, idap eleq dalem saq berzikir sebut kalimah la ilaha illallah atau kalimah iman niki, maka niki lah tande pelungguh tiang niki bersyukur ojok nikmat iman saq tekican isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, niki salah sopoq care pelungguh tiang yaq tes diriq, nggih, teberindeng eleq waktu saq zikir niki. Apakah demen biluan saq tetenaq zikir, ku araq eleq angen tah kebiluan tah piran bae engkah piran bae tutuq. Nah, niki teberiuk-beriuk perajahan, nggih, telawan ate saq maraq niki. Tengiring usahaan ate, angen, pikiran, perasaan niki ate saq cemoh seneng bae sebut kalimah iman niki. Ie tande pelungguh tiang, salah sopoq tande pelungguh tiang syukur ojok nikmat iman. Adin saq tetep keimanan pelungguh tiang niki eleq waktu saq sekarat. Arti iman niki penyeduq pelungguh tiang saq kuat, saq mantep ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bu Allah Subhanahu wa Ta'ala, ie yaq selametan pelungguh tiang. Ie selametan pelungguh tiang eleq dunie, Allah Ta'ala selametan pelungguh tiang eleq waktu sekarat, Allah Ta'ala selametan pelungguh tiang eleq dalem kubur, Allah Ta'ala selametan pelungguh tiang ke akhirat, terutama eleq padang mahsyar. Nah, bu berembe idap angen, pikiran, ate eleq waktu saq sebut Allah Ta'ala saq yaq jari selametan pelungguh tiang niki. Demen, kelebet, cemoh, ndeq ate niki sebut aran saq yaq jari selametan niki, Allah Subhanahu wa Ta'ala. Eleq dalem saq sebut kalimah la ilaha illallah niki. Nah, kemudian pegawean saq kedue, saq gaweq eleq dunie niki, jari penyebab lemaq waktu saq sekarat nike telang iman nike eleq ate dait lisan niki ndeq tao ucapan kalimah la ilaha illallah adalah ndeq tuaq takut ojok bahaye mati. Nah, niki base Imam Abu Hanifah saq badaq murid atau badaq jamaah. Ndeq nuaq takut ojok bahaye mati. Napi kene ndeq uwah takut ojok bahaye mati, ndeq nuaq persiapan diriq senguq. Jari bekel yaq hadapi sakaratul maut. Jari senguq bekel yaq hadapi fitnah kubur atau keketuanan Mungkar Nakir eleq kubur. Ndeq nuaq siapan diriq senguq bekel siq yaq hadapi jelo hisab eleq akhirat to, sopoq taoq saq teparan aran padang mahsyar. Nah, jari saq kumpul pelungguh tiang eleq majelis zikir An-Nur niki setiap malam Selasa, setiap malam Sabtu, saq amalan istighfar, amalan zikir la ilaha illallah, amalan selawat salam ojok Nabi pelungguh tiang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, niki adalah salah sopoq bentuk, salah sopoq bukti bahwa pelungguh tiang niki isiq takut ojok bahaye mati. Lamun ie ndeq takut mati, ie ndeq kembe kumpul-kumpul yaq zikir, yaq istighfar, yaq amalan selawat. Laguq ie kembe kumpul maraq entan niki due kali seminggu berjamaah. Pelungguh tiang niki amalan istighfar, zikir, kance selawat salam ojok Nabi pelungguh tiang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karena pelungguh tiang niki isiq takut, takut ojok bahaye mati. Makna ade naraq bae jari senu bekel pelungguh tetiang leq saat saq berhadapan kance malaikat maut leq waktu saq sekarat. Ade naraq bae jari senu bekel pelungguh tetiang nike leq waktu saq berhadapan kance malaikat Mungkar Nakir leq dalem kubur. Ade beratan bae timbangan amal solah pelungguh tetiang lemaq waktu saq ketimbang amal solah amal lengi leq padang mahsyar. Nah, ie pun tegaweq pegawean saq maraq niki due kali seminggu leq majelis zikir An-Nur niki. Kemudian selanjut basen Imam Abu Hanifah, jari penyebab buq tiaq pelan iman leq ate pelungguh tetiang niki. Kemudian buq ndeq tao lisan pelungguh tetiang niki bace due kalimah syahadat atau bace kalimah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah leq saat saq sekarat nike adalah girang berbuat zalim ojok pade panjangte. Napi kene berbuat zalim niki? Girang penyakalan, girang tenipu, girang temaling, girang tengerampok, girang teraos kelengian dengan, atau begibah, girang tefitnah batur, girang tengeraos saq gare-gare raos nike batur tersinggung, sakit angen, kecewe, isiq sebab raos niki. Selapuq niki adalah termasuk pegawean zalim. Niki yaq jari penyebab pelungguh tetiang niki, yaq telang penyeduq ate niki ojok Allah Taala leq saat saq sekarat. Dait lisan niki ndeq tao sebut kalimah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Laguq isiq berkat pelungguh tetiang secare berjamaah kumpul maraq entan saq niki sebut kalimah la ilaha illallah, maka pasti pertolongan Allah, bantuan Allah tetep yaq dateng ojok pelungguh tetiang niki, sehingge yaq tetulung, yaq tebantu isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndeq tapaq yaq tebeng begawean zalim. Ndeq tapaq yaq tebeng siq Allah Taala ate angen yaq mele ngakalang, ate angen yaq mele begolot, mele nipu, mele maling, mele ngerampok. Tepeliharaq isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala isiq berkat zikir. Sengaq maraq nike janji Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Fadzkuruni adzkurkum." Pade sebut Aku, pade inget Aku, pade berzikir ojok Aku, manik Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pasti entan yaq pade inget, pasti entan yaq pade sebut. Nah, buq caren Allah Taala saq inget ojok pelungguh tetiang niki, caren Allah Taala saq sebut pelungguh tetiang niki, tetep yaq tetulung bantu isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndeq tapaq yaq tebeng isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala ate angen atau pemilih saq mele gaweq pegawean zalim nike. Tepeliharaq, tejagaq, telindungi isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala, isiq berkat pelungguh tetiang saq berzikir sebut Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, jari tiang yaq sampeang malik ojok pelungguh sami, mawinan nikelah mulai malem Sabtu saq yaq dateng niki, tengiring zikir langsung, nggih. Nah, toq diaraqan muzakarah maraq entan saq niki setiap malem Selase. Lamun malem Sabtu, mulai malem saq mangkin niki, ie yaq mulai lueqan entan yaq zikir, nggih. Lamun tetenaq zikir 1000, mauq tebeng kereng kelueq, nome. Coba silaq lamun tebeng kepeng 1000 napi onin. Kegedi, nome, nggih. Buq mangkin zikir para lueq sengaq akhirat, kote idup ngoneq. Maraq niki ie tebutuh senu bekel saq sanget isiq lueq. Buq tenunas ojok Allah Taala, adeq saq tetulung bantu siq Allah Subhanahu wa Ta'ala, adeq saq cemoh seneng kelebet bae tatkale tetenaq berzikir lueq maraq niki. Sengaq sopoq pun ayat maupun hadis ndeq naraq saq suruq pelungguh dait tiang niki zikir sekediq. Selapuq manik Allah Ta'ala leq Al-Qur'anul Karim saq berbicara masalah zikir, maupun hadis-hadis Nabi saq berbicara masalah zikir, selalu suruq pelungguh dait tiang niki zikir lueq-lueq. Kecuali dengan-dengan munafik saq tecerita isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. "ولا يذكرون الله إلا قليلا." Niki dengan munafik, niki dengan munafik. Ndeq demen zikir, ndeq demen sebut Allah, ndeq demen inget Allah kecuali sekediq. Zikir dengan munafik laguq araq sekediq entan berzikir. Nah, jari bau masih siq tecek diriq, siq titeng diriq, siq terenung diriq, dan niki. Adin saq mudah-mudahan berkat pelungguh dait tiang, cemoh kelepet seneng zikir niki, adin kebebasan baiq isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala langan kemunafikan niki. Sengaq dengan-dengan munafik niki to akhirat, yaq jari empiq nerake, dasar nerake yaq toloq. Bu ciri-ciri dengan munafik niki, ndeq demen zikir lueq. Zikir jaq zikir, laguq araq sekediq entan zikir. Allah Ta'ala manik, "ولا يذكرون الله إلا قليلا." Ndeq nuaq sebut Allah, ndeq nuaq inget Allah kecuali sekediq maraq niki. Nah, jari sekedar niki, kurang lebih tiang tunas sampure sedalem-dalem. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.